Ṣṣawra-agi d-tettwalim, d tamdint n Weqbu, tamdint n Weqbu yettwassen aṭas di tmurt n Leqbayel. Tettumɣur, tettimẓi, tettiwsiɛ, tettɣima akken tella. D ayen i d-nwala imi nerza ɣur-s ass n 29 akked 30 mayu 2018. D acu i d-nwala? Nwala-d di temdint n Weqbu, iberdan-is iqdimen mazal-iten akken i llan. Ayen i diɣen i netɛeǧǧeb, nwala ssuq, sɛan ssuq iɣur i d-ittilin di temdint akini, meɛna yexla, tteffɣen-d wid yeznuzuyen ɣer iberdan znuzuyen. Ayen d-nwala diɣen, lebni yella weqdim, yella ujdid, llant tamiwin ttuɣalent am temdinin timeqqranin, meɛna talemmast n temdint mazal-itt kan akken i tella, mazal lebni aqdim. Nwala-d akka d-tettwalim lbaṭima-yakini, imi ara d-teqqimeḍ deg yiwen umkan am wakken anda t-id-nettṣewwir, yettbin-d am wakken imal. Imi ara txeẓreḍ ladɣa ar d asawen amek i yettwabnan lbaṭimat nniḍen, meɛna mi ara d-teqqimeḍ ɣur-s, ad d-twelleḍ iman-ik ar ɣur-s kan weḥd-s, ad twaliḍ ibedd akken ilaq lḥal. Ihi, di tirza-nneɣ ɣer Weqbu, nkemmel deg ubrid-nneɣ anda d-nemlal sin ilemẓiyen, nemlal sin ilemẓiyen i xeddmen lkumers, yeznuzuyen lfakya akk d lxeḍra, nesteqsa-ten-id ɣef temɛict dagi deg Uqbu, ad sen-id-nsel. Amek yettili Uqbu? Amek? Ileḥḥu kra lkumers? Wallah. Sserxes-iten cwiya, neɣ? Sserxes. Wallah. Akken d-qqaren i tilivizyu. Akken d-qqaren i tilivizyu. Sinna winna yenna-yas i tilivizyu terxes. Yenna-yas ruḥ ad d-taɣeḍ i tilivizyu. Ruḥ ad d-taɣeḍ i tilivizyu. Voilà. La, d ṣṣeḥ, amek i tettɛicem dagi deg Uqbu? Nekk, je suis un journaliste, hein. Donc, ruḥeɣ-d ar dakini, nesɛa lǧanaza dakini. En même temps, nniɣ-as, ad d-awiɣ kra n ttṣawer n Uqbu, ad tent-ceyyɛeɣ, ad tent-walin tamawin nniḍen. Donc, kunwi dakini lxeḍra, amek, ansa d-tawim lxeḍra dagi deg Uqbu? Bwizan. Ssuq n ṭumubil, dagi kan. Dagi kan, ur yebɛid ara. Ur yebɛid ara. Tesɛam amarché de gros dakini. Donc, terxes cwiya marché de gros, neɣ? Remḍan-agi ɣlay cwiṭ. Wallah. Wallah. Mi tleḥḥu quand même, ça va, medden saɣen. Mačči mliḥ, mačči mliḥ. Wallah. Wallah. Nqes, nqes cwiya, ça va. Xuṣṣen yimdanen idrimen. Ur sɛin ara lɛibad msakit. Oui. I lfakya-agi-nwen, neɣ, c'est-à-dire, tama n Uqbu, neɣ ttawin-tt-id anda nniḍen? Nettawi-tt-id deg Lezzayer, anda nniḍen. Ah oui, hein. Donc, transport diɣen irennu, yettawi lḥeqq-is diɣen. Ouais. Amek i tettɛicem deg Uqbu deg Remḍan akini? Ça va, ttuẓumen yimdanen, y a pas de problème. Ttuẓumen. Llan wid, llan wid i t-isetten. Ṣṣbeḥ-agi dihin yiwen, la mi d-ḥusseɣ ddexxan yettkeyyif, yiwen, mi yeffer, yeɛni, yeṣṣer iman-is. Yeṣṣer iman-is. Alors, teẓriḍ ddexxan akken am la drogue. Nekni zik Leqbayel, ma yebɣa yiwen ad yečč, ad yečč deg uxxam-is. Ur ilaq ara medden ad t-id-walin, neɣ ad ten-, D ṣṣeḥ. Tineggura-agi ffɣen-d kra, ḥemmlen ad ččen ɛinani. Ur ẓriɣ ara d acu ara sen-id-rnu. La qqareɣ la ma ilaq. A xuya, ad ken-iɛin Rebbi, tettsehhirem deg yiḍ. Ama d lweḥda d ssaɛtin. Ah oui, ah. U yerna d-tekkrem ṣṣbeḥ ad txedmem. 6. Ah, bah, i keččini a jeune homme, amek? Amek akk? I l'avenir dagi deg Uqbu, amek-it? C'est bien. Teffeɣ fell-ak lkumerṣ akkagi, lxeḍra. Eh ben, très bien. Tleɛbem ara ballon, neɣ deg... Tleɛbeḍ ballon? Oui, hein. Eh ben, très bien, ihi. Ad ken-iɛin Rebbi. Acḥal i swant les cerises? 120 000. 120 000. Donc, d awali kan. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ɣali, mazal. I winna, acḥal yeswa? Winna 13000. 15. 13. 13000. Afeqqus? Afeqqus 15. 15. I ddellaɛ? Ddellaɛ 5000. 5000, ça va, irxes-d, ça va. Voilà, voilà. Lbir n Marikan, lfakya. I lxux, lxux? Lxux 15. 15. Ččina? Ččina 13. 13 tina? Ah, mačči d tamesɣuṛt. Ah ouais. Tettbin bien. Tufa iman-is. Akka qqaren. Imcimca-yagi, amek i s-teqqarem kenwi? Tuberst. Acḥal yeswa? 15000. 15000. Amek i s-teqqarem? Tuberst. Ah, très bien. Mecmac? 15. 15. Waqila truḥ akk 15 dakini. Ɣlayet, ɣlayet. Yeṣṣeḥ, kul yiwen, yeṣṣeḥ. I lbanan? Lbanan 32. 32. Presque am Tizi Uzzu, ha, nekk ruḥeɣ di Tizi Uzzu. Presque am Tizi Uzzu. Presque, balak 1000 n frank, neɣ akka, dinna. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.